tuk chuak nuam vek ule vain nun kong khruai tuatan lalpa tran pui na chudil hre su ti kan zir ho le don anga ama sa in pathian thu galatia bung ruk chang som pali lo ngai thale ila ke ro chuan kan lalpa isu Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu chumi zara chuan khovel hi katan khen be in a omta ke po khovel tan khen be in ka omani lalpa na thu malsom ro se amen trum khat chu tlangwal pakhat hian aril ru aha tong khong lai takin kong ato masak ber putar hi har satna akhil top maya chu putar chuan wala iwan khongai thak tak em ve o pui ngai na chepo ka va hello ve mole pathian ne na atan puina dil ngot maite aloti a abe se yang tan puina le chana amu lo wangin bedong takin akal san le ta a zuzor na apan ta tham mayani mi then khat chuan kan mi hring puiten min tan pui thailo nuwa po pathian au hi kan khe tlat thina pathian autum chong lo hianin ti ngai na re chong lo hianin re om takin kan om thin he nun khol kham dal tu lak kian dan chung chang hi tukin chu ingai tu ho te ang ka hanti ani vena hian enge poimo kan nu na hian poimo tam taka om ama ero chu pathian kan mamo na in hriat hiangai ani ti hi ka soidu ani pathian mamo lova in hriate hi an lamang ang tak lo ani tlang pui thin mi hring thin lung hi ti nuam le nem deuh a oma sak em om boka nima selamang an na hian thin lung sak ber po hi ati tuiral theitlat niamale tum khachu dl mudi an Scotland rama revival meeting ani tumin nulate rol mang ang tan pui ngai hi atong fu hlau maya chunula chuan kapu ka hlau thong ani kamang ang mai min tan pui ro ti in alo au top maya pumudia chuan nula tikhan wa hota la isaya bung somnga pathum thu kha ngun takin lo chiar chuak la itong trai bok don nia ti in a changa chunula chuan lekha alo chiar thiam tlat lo maya tong trai dan po zirtir ngai alo ni a ti chuan nula chuan van lam enin lalpa min tan pui te isu min tan pui ram te ti in a auta chiam maya atap hom maya ni maktak main pathian thamon na chuan aron lu khat tatlat maya athol hok maya anunarit zong chu azang tavik maya isorin om takazui tu alonita ani ti achan china anziak ani hethil theng hi Elijah H Hamilton in aloria a anuna ne e ma he la hi phota ani isu lalpa min tran puiro min puilo chuan kanung theilo chandam na kim isiam zo to lalpa min puyang che Krista thi na chau chu chuang turin lalpa min puyang che ti in he la hi chu nula nun kal tlang chuan alo pho chuak ta ani avan ro pui em lalpa chu fakinom ro se he thon thu toy te ataka thil thlenga tang hian zir tur kan nei in ka ria bihing lama chuan han chuan tur dikri le an hun laya hlu em ni na po nei lem lo ma se chandam na le thamuan na pe thei tu lalpa a awawangin he nula hian pathian lama degree sang tak tharawina a khoi to le tharawina a apol to nun khalo changta a nun zalen tak alo nei ta tirko polange po in mi hring lama chon degree sang tak an hun lai khovel anga tan chuan aneyani nima sela lali so Krista cross athira chu atan dam na pathian ina amanga ina aron tarlan na le fia taka pathian manga ina in puan chu na mun le pathian khongai na achan na mun ani wangin tirko pola chuan a degree zong te chu nom neya alo ngai ta a Krista cross chau alo chuang ta a achan chu cross chu atan khove la khen be na man ruani a khovel po atan khen bea om na mun ani tlat wang ani
anun ha chol na le thamun na chu pathian mangai na in pon chu na hun cross ani tlat to awangin bola chun anuna cross ada hluta bera thil dang zongin poimo lo jok din hun an lo lu ta vek mai ni chu avan ro pui em tiru tun lai khovela hian kan in le lo te kan lir thei changkang te kan din mun kan position te kan sum le pai te kan lir thei te kan ni na te hi kan chuang thina nima sela chu ti sa na ina kan nun alu na huna chuan Isu Krista alang moi thei thin lo ani tharau mi chuan Krista thi na chau a chuanga angai sanga angai hlu thin kan ngai hlut thil lo chuan kan nuna poimo na alu tak tak ngai lova chu wangin I har sat na le mang an na ruama tang po in lalpa tan puina chu dil khe lo la pathian khongai na wangin lalpa chu lo nai thar zel zo kang che ama chu aula cross chu chuang berla achan na ngakin lalpa chu be sei tlat la beidong lovin ti chuan be se na nung nei tu lalpan I be sei te ati puitlin sak nge yang che pathian mi te chuan khovela hian chatuan mun ro pui thleng turin kong dang an mamo to lova I siwa kong an nei to wangin thil dangin poimo na tak tak achang zo to lo ani chu wangin an rin na mel ma laka an nun an veng fim khur thiama khoveli na thil ate na thil lu ate na velu a in van lam te na velu chuan an nun a roi to jok thina ti chuan kong dik I siwa an kaltlang to awangin an nuna boina tak tak om thei lova van doina le chiat na om thei to lova engkim mai hi kan that nu turalal pa ruat ani ti pom thiam na chuan an nun ati jang khai thin ani voina hian imam mo na in riat chuan pathian hian inuna poimo na aron lu le anga ama chu imamo dik tak ani ti I riat na le ipom na chuan mi awla ka changang cheti tu hi inuna achet tir don ani idil dik theinan nangma kaltlanga lalpa na thole ain puan na alawam theinan I suro puina turin ithil dil zonga chuan dila idil dikangai ni ti ria in voina hian lalpa tan puina chu dil re hau su ang che engang din muna po omla imamo chu lalpa ani ti I khetlat donia lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang lalpa khovela kan ni wangin mamo tam tak kan neya nima sela lalpa duam na wangin imal som na te hingak suak zo lovin diklo tak takin khovela hian keima niin lalpa adap chu adiklo tak takain haivur te kan khe to lova chu tiang ang chuan sual hian kan nun abol a thin ani he thu cha ngai khatu te ne na hian engkim nei tu le siam tu inia wangin nangma thuang zel le iphal ang zela kan mamo te ine na tanga la chuaka lalpa kan mamo te ine na tanga pe kan ni zel the na turin ine na eng po kan mamo dil khe lo tur le dil dik thei turin imi te himin tran pui thar le ang che kan nuna duam na in mun achan lo na turin nangin min lo la lali so Krista mingin kan dile amen